Pemain, Winoh Prialdi, Adain, Fadal Matur Asari, Novandri Sulastio, Rehan Siaka Ramadan, Amalia Oja Petrova, Pandora Ramzia, Cakrawangsa, Ade Chandra, M Fadil, Hendra Kapitan, Cynthia Suryani, Najwa Miftahul Jannah, Pilar Anugerah, Ainul Zikri. Perguruan Silat Karang Indah, Limau Manih, dirusuak dapua, dijangkau tangan dak sampai, dijuluak tangan nan balabiah, dipanjek batang baduri. Perguruan silat yang didirikan oleh Haji Muhammad Nasir, Laban, tahun 1970, dengan aliran Panijauan Batino. Ingek dek rantiang ka bacucuak, tau dek dahan nan ka maimpok, malantai sabalun lapuak, mamintih sabalun hanyuik. Dan kembali kami ajak untuk kita semua memberikan tepuk tangan yang meriah untuk Karang Indah dari Kabupaten Padang Pariaman. Hari pertama lai. Pengukuhan FC. Janji lah kamari malam jadi saksi dulu. Semangat, semangat juo dia. Pamangkaran tanyo lah ka Buya, namo di sinan di nomor 22. Tuan, ambo nyo Tuan tu. Tanyo masuk tanyo masalah tu. Ndak buliah, ndak buliah dia kalua. Ndak buliah. Ndak ado carito. Inyo dilantik tagak mati tu. Dia batua. Sini, ah. Nonton ni gede. Iyo, Bang. Iyo, Bang. Wah, kan masih. Iyo. Di rumah dulu. Kunci dia 75 lah. Di agam di ma, Pak? Di Jakarta. Oh, Kamang. Kamari, di apo kan? Narang dak siap dah. Hah? Narang dak siap tampil. Jan manjo-manjo se lai. Yo, kito mangecek ka Pak Chan, tang. Ambo dah nak turun lah, dah, Buya. Apak kalau nak turun sakik. Tapi damam je, banyak tu ubek, eh. Nggak stream lah, Bang Wafi. Main stream lah, Bang Wafi, nah. Nggak ada rasa aja, nah. Rasa kalau main, nah. Eko nak stream, Eko. Tadi si Eko sih. Lah senang awak, Mak. Ditunggu ibo lu, Bang. Masuak dah, Bang. Ya. Masuak dah, Bang, siko. Ya, dan kita berikan kembali tepuk tangan yang meriah untuk